אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות. מערכת שידורי תורה שעל ידי כל הלשון. נא הגישו את זה. שלום. הרב בחר את הנושא של השיעור ועל כן להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. בהישמע הצפצוף, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה. בסיומה הקישו על 5. בסיום השיעור אפשר להקיש 99 כדי לתקן את הכותרת. יום חמישי ויקרא תשפ"ב, עניונים שונים בחלק. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. בסיום נתקו את הקו. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. נאר א קלייניגקייט פאר מען גייט אריין אין די ענינים אביסל, געפינט זיך אין די הייליגע זמנים ערב שבת זכור, מחיית עמלק, דער אייגענער עמלק, דער אמת'ער עמלק, ס'איז תלוי הא בהא, פשט מיטן סוד גייט צוזאמען, שוין געהאט אסאך, דאס איז די ענין פונעם זכור, מיט דעם מאכט מען די פעולה, נאר אפאר קלייניגקייטן. אז מ'איז זוכה מ'קען אויפשטיין פארטאגס צו מקיים זיין די טרוקענע מחבר אין שולחן ערוך די ערשטע סעיף איז גבר כארי לעמוד בבוקר שיהא מעורר השחר אויפצושטיין פארן עלות כפשוטו דער רמ"א איז אביסל מיקל על כל פנים לא יאחר זמן התפילה של ציבור המתפללים אין די גרויסע שטעט קען עס זיין ביז חצות אפילו דא מניינים א גאנצע צייט. אבער על כל פנים, היינטיגע צייטן קען מען בכלל מיקל זיין, ווייל אמאליגע צייטן איז מען געגאנגען שלאפן פרי, איז אנדערש אביסל, שוין. למעשה האבן מיר שוין גערעדט באריכות דער ענין, דער רב זכרונו לברכה ברענגט אראפ דעם ט"ז, אעירה שחר, אני מעורר את השחר ואין השחר מעיר אותי, אז דער שחר מיינט מען די שכינה הקדושה כנסת ישראל. מ'האט שוין גערעדט אז דער ט"ז ברענגט אמאל אראפ צו די חסידישע תורות, וואס דער אפטער רב האט געזען דעם ט"ז אין חלום צו בהקיץ, און האט אים געפרעגט צו בדורו איז שוין געווען חסידות, זאגט ער אים יא, און האט אים געזאגט א חסידישע תורה וואס ער האט געזאגט וואס ס'שטייט טאקע אין ט"ז אין אבן העזר, וואס דאס ברענגט ארויס די ענין פון חסידות אז דער עיקר איז בכל דרכיך דעהו, מען קען עסן טרינקען שלאפן וכו', און אז ס'איז בקדושה לשם שמים נישט קיין שום פראבלעם. מ'דארף נישט מאכן סיגופים. טייטשט ער דארט שב לכם מאחרי שבת משכימים קומען מ'שטייט אויף פרי, מאחרי שבת מ'גייט שלאפן שפעט, אוכלי לחם עצבים מ'עסט נישט, כן יתן לדידו שינה מ'קען שלאפן נארמאל און אלעס און מ'קען זיין ידידה. כ'געדענק דער רבי קרעטשניפער רבי אמאל פורים האט ער געזאגט, איך בין נישט קיין גרויסער חכם, אבער אלס א גוטער פריינד האט ער געזאגט דער אייבערשטער קען מעיז זיין אז איך זיין א גוטער פריינד, דאס איז די עיקר כן יתן לדידו שינה, אז מען לעבט בכל דרכיך דעהו קען קען מען טון וואס מען וויל, כל זמן מען גייט בדרך התורה קען מען זיין א גוטער פריינד. איז אזוי אזוי דא דא איז אויך דא די חסידישע תורה פון דעם ט"ז וואס ער טייטשט אעירה שחר אז ס'מיינט די שכינה הקדושה. אבער דארף מען טאקע פארשטיין פארוואס זאגט דאס דער ט"ז א חסידישע תורה און ער גייט נישט מיטן פשט. דער ט"ז איז דאך דער ט"ז איז דאך נישט קיין חסידיש ספר. נאר דא האב איך שוין גערעדט אסאך מאל דא איז שווער געווען צוויי קשיות פארן ט"ז. איין זאך טאקע. אז דוד המלך, די גמרא זאגט דאך אז דוד המלך, פארשידענע קשיות, פארשידענע זאכן וואס איז געווען, וואס איז געווען א גאנצע נאכט, וואס איז געווען פון חצות, פארשידענע תירוצים, אז די ערשטע העלפט נאכט האט ער זיך נאך געדרימלט אביסל, פון חצות האט ער זיך שוין נישט געלאזט דרימלען אויך נישט. נאך א נאך א תירוץ, אז ביז חצות האט ער געלערנט, פון חצות היה עוסק בשירות ותשבחות. א חסידישער איד, האלב ביינאכט האט ער פארברענגט בשירות ותשבחות. אבער די גמרא פרעגט נישט די קשיא וואס טוט זיך מיט אעירה שחר, פון חצות האט ער דאך שוין זיכער געלערנט נארמאל, און וואס הייסט עפעס אעירה שחר שטייט ער פארן עלות, פון חצות איז ער דאך שוין זיכער אויפגעשטאנען נארמאל. און דאס איז ווייזט אויס שווער געווען פארן ט"ז, האט ער אפגעלערנט אז אעירה שחר מיינט טאקע נישט די שחר, ס'מיינט די שכינה הקדושה. דוד המלך איז געווען אין דרגה פון די אבות הקדושים אז כביכול כביכול האט ער נישט געדארפט האבן זאל אים העלפן פון אויבן, מען האט אים געגעבן די בחירה ביזן סוף, כביכול כביכול האט ער זיך א עצה געגעבן אליין בעניני יראת שמים. און דאס איז איין תירוץ וואס מען קען ענטפערן. נאך א תירוץ, אז כלל ישראל איז אוודאי דוד המלך איז אויפגעשטאנען ביי חצות, אבער וואס דוד המלך זאגט אעירה שחר מיינט ער נישט פאר זיך, דוד המלך רעדט צום כלל ישראל, כלל ישראל זאגט ער די הלכה, די הלכה אין שולחן ערוך אז מ'איז מחויב אויפצושטיין פאר עלות, נישט אין היינטיגע צייטן, אמאליגע צייטן, אבער אמאליגע צייטן וואס מ'איז געגאנגען שלאפן פרי, דעמאלטס איז זיכער געווען אזא הלכה. נאך א זאך וואס כ'האב געטראכט, מ'זאגט אזוי לעולם יהא אדם ירא שמים וישכים ויאמר די גאנצע זאך, איז דער אמת איז ס'איז דא נוסחאות אפשר פונעם גאון אויכעט, אז מ'ענדיגט ברוך המקדש שמו ברבים זאגט מען ארויס דעם שם. ווי קען מען דען מאכן נייע ברכות? נאר ווייזט אויס אז ס'איז שוין יא געווען אין די צייט פון די אנשי כנסת הגדולה, און ווערט געברענגט ס'איז געווען צייטן וואס ס'איז געווען א גזירה מ'האט נישט געקענט זאגן קריאת שמע, און מ'האט עס נאכגעקוקט, האט מען עס געמאכט האט מען זיי עוקף געווען און מ'האט עס געמאכט פארן דאווענען און דאן האט מען געזאגט די קריאת שמע, און טאקע דער לעולם איז א נוסח פון די אנשי כנסת הגדולה, און מ'האט עס טאקע געענדיגט נארמאל מיט א ברכה מיט א שם. אבער על כל פנים רובא דרובא מענטשן היינט פירט מען זיך נישט אזוי. האב איך סתם אזוי געטראכט אויף די נוסח וישכם לעולם וישכם ויאמר, ווייל ווייסט מען דאך שוין ווי קען מען זאגן אזא נוסח טאקע מהני מחייני, איז דא א סארט נוסח וואס מען זאגט, און דער רבי פון לובלין איז געווען זייער קעגן, ווייל ביסט טאקע אויף דעם אופן, זאגט ער מי אני מה אני, ריר אים נאר אן, ריר אים נאר אן עסטו שוין זען מה אני. איז מילא וויל מען נישט זאגן אזא זאך, איז זאגט מען עס אויף אזא אופן וישכם ויאמר מען דארף אזוי זאגן, איך זאג נישט אז איך בין אויף די דרגה, מען זאגט וישכם ויאמר מען דארף אזוי זאגן. אקעי, ס'איז אסאך צו שמועסן, זאגן פאר מען גייט אריין אינעווייניג אין מצוות המלך, די מגילה וכו', מיר רעדן אביסל ס'איז דא פארגעשריבן. סתם א זייטיגע זאך וואס ס'ווערט געברענגט דארט ווייסט מען דאך. אז דו זאגסט דאך יעדן טאג דער ענין פון קריעת ים סוף, קריעת ים סוף קען מען אלעס אויספועל'ן, שידוכים, פרנסה. דווקא קריעת ים סוף איז געווען א בחינה פון גבורה, מ'איז געווען נתונים בדין, און דעמאלטס קען מען ממשיך זיין פרנסה. איז, אונז האט שוין געהערט אסאך מאל, די קשיא איז דאך זייער גרויס, וואס הייסט מ'איז געווען נתונים בדין? וואס הייסט עס? די גאנצע זאך איז דאך נאר געווען א שפיל, אויף וואס האט מען אפילו געדארפט מתפלל זיין? דער אייבערשטער האט דאך געהייסן דבר אל בני ישראל אז מען זאל גיין אויף צוריק, דער אייבערשטער האט אונז נישט ארויסגענומען פון מצרים כדי צו אונז אריינווארפן אין ים, סאו די אלע גאנצע זאך איז דאך נאר געווען א שפיל, מיר גייען אויף צוריק, און צו פארדרייען די מצרים, זיי זאלן מיינען אהער און אהין, ס'איז בכלל נישט געווען קיין דין, ס'איז געווען א אפיציעלע זאך אז מען גייט שפאלטן דעם ים און מען גייט אריבער גיין, דאס הייסט ס'איז געווען א דין. ס'איז געווען חס ושלום עפעס א הוה אמינא חס ושלום? וואס הייסט עס? גאנצע זאך איז דאך נאר געווען א שפיל. און מילא כלל ישראל האט פארלוירן די אמונה זיי האבן אויף אזויפיל זיי האבן גענומען מתפלל זיין אקעי מילא. וואס האט משה רבינו געדארפט מתפלל זיין אפילו? און אויף דעם זאגט אים טאקע דער אייבערשטער מה תצעק אלי? כלל ישראל אזוי בעטן מילא, דו ווייסט דאך דעם אמת, דו פארלירסט אויך די אמונה, וואס שרייסטו בכלל, דו ווייסט דאך אז די גאנצע זאך איז נישט מער ווי א שפיל. נאר וואס דען, דבר אל בני ישראל ויסעו, ניסים קען נישט ווערן אן קיין מסירת נפש, דארף מען פארן נחשון בן עמינדב די גאנצע זאך. אזוי ווי די ניסים פון יציאת מצרים אליין, די מכת בכורות, האט אויך נישט געקענט ווערן אן קיין מסירת נפש. איז טאקע דער תרגום לערנט נישט אזוי, ער לערנט יא מה תצעק אלי קבילית צלותך, ער לערנט יא אז אפילו משה רבינו אליין האט אויך געדארפט מתפלל זיין, נאר האט ער שוין גענוג מתפלל געווען קבילית צלותך. אבער בסופו של דבר דארף מען עס פארשטיין. האבן מיר גערעדט אויף צוויי אופנים, איין אופן האבן מיר גערעדט, אז דאס איז אלעס געווען וועגן פסל מיכה. נארמאל האט מען טאקע נישט געדארפט מתפלל זיין, ס'איז געווען א שפיל. כאטשיג ס'איז דא א זאך וואס מ'דארף מתפלל זיין אפילו אויף זאכן וואס דארף סייווי זיין, לויט די דעה אז תפילה אפילו נישט בעת צרה איז אויך דאורייתא. יעדע זאך וואס ס'דארף זיין ס'נישט משנה אפילו ווען ס'איז נישט קיין צרה, דארף מען מתפלל זיין. אפילו ס'דארף סייווי זיין, איז דארף מען מתפלל זיין. ויהי ידיו אמונה, אמונה דאס איז תפילה, אמונה איז המשכה, די תפילה איז ממשיך אלעס, דאס איז איין זאך. אבער די פשט איז אויכעט, בפרט לויט די אנדערע דעה נאר תפילה בעת צרה דאורייתא, ווי מיר שמועסן איז דאך אפילו נישט געווען לכאורה קיין עת צרה פארוואס מען בכלל דארף מתפלל זיין. אבער די פשט פון דעם איז דא יא געווען א בעיה. ס'וואלט נישט געדארפט זיין קיין בעיה, אבער למעשה איז געווען א בעיה. ס'איז אריינגעקומען אינמיטן א פסל מיכה אינדערמיט. דאס האט גורם געווען א עידנא דריתחא, ס'האט געקענט ווערן כליה. וויבאלד מ'האט נישט מוחה געווען, האט געקענט ווערן כליה. און דא איז שוין געווען דער דין איז געווען א ריכטיגער דין עד כדי כך אז מ'האט געדארפט האבן רחמי שמים. און מ'האט שוין גערעדט אז בעצם דער טענה פון הללו והללו איז טאקע געווען ביי מכת בכורות אויכעט, ווי מ'זעט טאקע אז די בכורי ישראל האבן טאקע אויך געדארפט האבן רחמי שמים, אז עד היום דארף מען פאסטן לזכר דעם ערב פסח, ס'נישט אזוי פשוט, מ'האט שוין גערעדט באריכות. וואס מ'האט שוין גערעדט אז דאס האט משה רבינו געזען, משה רבינו האט געזען וואס די פסל מיכה האט, דעמאלטס האט משה רבינו מלכותך ראו בניך, וואס איז קלאר געווארן שביעי של פסח וואס איז נאכנישט געווען קלאר ביים סדר נאכט, מלכותך די הנהגת הבורא אז דער אייבערשטער פארשטייט בעסער די רזי עולם אפילו פון צדיקים, אז משה רבינו האט כאילו רחמנות געהאט מער פון אייבערשטן, און אז ער איז געגאנגען און האט ארויסגענומען מיכה פון דארט, און ביים סוף האט ער אונז מסבך געווען אז ס'כמעט האט זיך עס געענדיגט מיט א כליה, האט ער געזען אז דער אייבערשטער פארשטייט בעסער פון אים. דאס איז איין מהלך. און די צווייטע מהלך איז, אז אז טאקע ביים אייבערשטן חס ושלום נישט געווען קיין שום הוה אמינא, ס'איז אלעס נאר געווען די פנים, ס'איז נישט געווען ס'איז נישט געווען באמת קיין הוה אמינא, אלעס א בחינה ואיפה איך האב געמאכט א פנים. די פשט איז, היו נתונים בדין, ס'איז געווען מקטרגים וואס האבן מקטרג געווען. פארוואס? ווייל דא דא וואס איז געווען די פראבלעם ביי קריעת ים סוף? די פראבלעם איז געווען אזוי, גייט מען מיט דעם ענין פון חסד, נו איז דאך חסד אפילו פאר זיי. גייט מען מיט די בחינה פון גבורה חס ושלום, קען דאך זיין גבורה פאר אונז אויכעט הללו והללו. און ס'איז נישט געווען סתם אזוי הללו והללו. בפשטות האבן אונז אויסגעקוקט די זעלבע בחינה אויף אזא נידעריגע אופן, אויף אזא געמיינעם אופן פונקט ווי זיי. איז דאך א מחלוקת דער רבי ר' מיילעך מיטן תוספות צו די מלאכים ווייסן יא די מחשבות פון מענטשן צו נישט, דער אייבערשטער ווייסט די מחשבות קל דעות השם. ס'איז געווען עד כדי כך אז אויף די מלאכים האט אויסגעקוקט אז אונז זענען פונקט ווי זיי. ס'האט נישט אויסגעקוקט אז ס'איז בשוגג צו באונס, ס'האט אויסגעקוקט אז אונז זענען די זעלבע מזידים פונקט ווי זיי. נאר דער אייבערשטער האט זיך דא געקענט אריינמישן. נאר דער אייבערשטער האט געקענט מעיד זיין ניין. איז אזא דקות'דיגע זאך ווי רב צדוק זאגט, נאר דער אייבערשטער האט געקענט מעיד זיין אז ביי זיי זענען מזידים, כי ידעת כי הזידו עליהם, און וידע אלוקים דער אייבערשטער ווייסט דעם אמת אז אונז זענען נישט קיין מזידים, רצוננו לית לעשות רצונך אלא שאור שבעיסה ושוב מלכות מעכב אונז זענען שוגגים ואנוסים. וירא אלוקים את בני ישראל, דער אייבערשטער זעט די מצב וויאזוי די אידן זענען, אבער וידע אלוקים אז אונז זענען גארנישט שולדיג, ווייל אין יציאת מצרים בסופו של דבר איז געווען אזא מצב אז ס'איז שוין כמעט נישט געווען קיין בחירה, אזוי ווי היינטיגע צייטן ווי דער קדושת יום טוב זאגט, און דאס איז הרב קוק און רב צדוק אין איזשביץ, דער בחינה פון נורא עלילה, דער תניא שמועסט אויס אז ס'דא אמאל, היינטיגע צייטן כמעט, ס'איז כמעט נישטא קיין בחירה, הושענא בית הבחירה, זאגט דער קדושת יום טוב, פאר משיח וועט קומען כמעט ס'וועט נישט זיין קיין בחירה. און דאס איז טאקע א דקות'דיגע זאך וואס דער מענטש אליין ווייסט נישט ווי רב צדוק זאגט, און דאס קען נאר דער אייבערשטער מעיד זיין. און דאס איז די פשט וואס עס שטייט ווען משיח וועט קומען דער אייבערשטער וועט זאגן אשר הרעותי, ווייל נאר דער אייבערשטער וועט קענען מעיד זיין אז ס'איז טאקע נישט אונז, אז דאס איז טאקע נאר כביכול כביכול דער אייבערשטער אליין. דערפאר קען זיין דער ערגסטער איד בעסער פון בעסטן גוי ווייל ס'איז דקות'דיגע זאכן וואס דער אייבערשטער ווייסט, דער ארגסטער איד אבער גארנישט שולדיג. דאס איז פשט או מאוסינו בדין, ביים אייבערשטן איז נישט געווען קיין הוה אמינא, אבער למעשה איז געווען א דין ווייל ס'איז געווען א קטרוג. איז לענינינו אז מ'רעדט יעצט פון פורים, טאקע אמאל איז דאס ואנכי הסתר אסתיר אזא הסתר, אבער דער אייבערשטער מאכט עס בחכמתו, קען ער מאכן די גרעסטע ישועה אזוי ווי פורים, מיט א אופן פון הסתר, בדרך הטבע, אויף אזא געמיינעם אופן, און ס'ווערט אתחלתא דגאולה דווקא אויף דעם אופן, אזוי ווי ס'איז געווען ביי בית שני מיט אחשורוש מיט די גאנצע זאך, און די זעלבע זאך ווי ס'איז היינט. דער אייבערשטער געבט זיך א עצה, אז א איד געבט זיך א עצה דאך אוודאי כביכול דער אייבערשטער איז געבט זיך א עצה אפילו מלך אוהב צדקה ומשפט און ער וויל גיין מיט צדק, איז דא כביכול א פראבלעם, געבט ער זיך א עצה ווייל באמת איז נישטא ביים אייבערשטן קיין שום פראבלעם. אקעי, ס'דא אסאך צו שמועסן. מיר זאגן אביסל מצוות המלך און מיר גייען צו די מגילה. נעכטן האבן מיר גערעדט פון א שבועת שוא וואס מען שווערט פאלש בין אדם לחבירו, דער מענטש פאדערט אים געלט וואס ער קומט אים, און ער זאגט אז נישט, און און בסוף של דבר שווערט ער אויף פאלש. יעצט רעדט מען פון א שבועת שוא וואס ווערט אנגערופן שבועת ביטוי וואס איז נישט בין אדם למקום. ווייל, מ'האט שוין גערעדט, ווייל נעכטן שטייט. לא תשקרו, מ'רעדט טאקע נישט פון א שבועת שוא, אבער די חזל די חזל פארשטייען יא מ'רעדט פון א שבועת שוא, ווייל אויב מ'רעדט סתם פון א ליגנט שטייט דאך שוין פריערט לא תכחשו, אלא מאי לא תשקרו מיינט א שבועת שוא. נאר דארט שטייט הושבע המיתה, און דא שטייט לא תשבעו בשמי לשקר רעדט מען. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לישבע לשקר שנאמר לא תשבעו בשמי לשקר. שטייט שוין איינמאל לא תשא, דא חזר'ט זיך עס איבער נאכאמאל. משרשי המצוה מה שנזהרו בהן חזל, מה בין נדר לשבועה, וואס איז די חילוק פון א נדר מיט א שבועה? שבועה כנשבע במלך עצמו, נדר כנודר בחיי המלך. דער אמת איז בפשטות שבועה, זאגט ער ארויס שם השם צו א כינוי, דאס איז נשבע במלך עצמו. נדר איז זאגט ער נישט ממש דעם אייבערשטן. לאמיר זאגן נדר איז בבחינת חפצא, ער אסר'ט, שבועה איז בבחינת גברא. דא אמאל א שבועה וואס אפילו ער זאגט נישט ארויס קיין שם השם ממש, און ס'האט אפשר נישט דער חומר פון א שבועה ממש, אבער אין די הלכות האט עס די דינים פון א שבועה, ס'איז בגדר גברא, ער אסר'ט איך זאל נישט עסן עפעס, א שבועת ביטוי, איך זאל נישט עסן עפעס, איך זאל נישט טרינקען עפעס. מה שאין כן דער נדר האט בבחינת חפצא, ער אסר'ט די זאך אויף אים. איז דא פארשידענע הלכות, א גאנצע מסכת נדרים און שבועות. על כל פנים אבער אפילו דער נדר זאגן אויך די חזל אפילו ער זאגט נישט ארויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען ממש האט עס א געוואלדיגע חומר נישט כנשבע במלך עצמו אבער כנודר בחיי המלך. ער זאגט והוא המזכיר שם שמים בכל מקום נעקר מן העולם כל שכן משנשבע לשקר אז א מענטש דערמאנט די שם שמים סתם איז נעקר מן העולם כל שכן משנשבע לשקר. לא תשא שם השם אלוקיך לשוא, דער ערשטער לשוא טייטשט דער תרגום מיינט למגנא. אפילו אויף דעם איז העולמות דהזיה למגנא, אפילו ס'איז א שבועת אמת אבער ס'איז למגנא. כי לא ינקה השם את אשר ישא שמו לשוא לשקרה, דאס איז לא ינקה השם. איז עס אזא חומר הענין אז די תורה אליין האט מחמיר געווען און געמאכט א גדר וסייג אז זאל נישט מאכן למגנא אויך נישט, און די חזל האבן צוגעשטעלט אפילו סתם מאכן א ברכה סתם אזוי. כי על ידי זה יקל בעיניו שם שמים ומחללו. פשט אז דורך דעם וואס א דער מענטש מאכט עס למגנא אפילו ס'איז נישט קיין לשקר אבער ס'ווערט ביי אים ביליג און שפעטער וועט ער אנקומען צו שקר. און מ'האט שוין גערעדט אז שבועה איז א געוויסע גדר וואס מ'זעט אין תורה וחיללת שם אלוקיך, ס'איז א גדר פון חילול השם, וואס חילול השם האט טאקע נישט קיין תקנה, כי לא ינקה השם, ואל תדמה בנפשך שאין איסור כל כך חמור שהרי לא יעשה מעשה בידיים רק במחשבה ודיבור. קיין מלקות איז למשל נישטא אויף דעם, ווייל ס'איז נישט קיין מעשה. אבער ס'האט נישט צו טון, ווייל ס'איז אזא פגם אז מ'קען נישט נענש ווערן אויף דעם ווען ס'איז השם ישמרינו ויצילנו. כי גדול עוון המחשבה, מכל שכן הרהור עבירה קשה מעבירה, וכל שכן בדיבור שעקימת שפתיו הוי מעשה, ס'איז א מעשה, ס'איז טאקע נישטא קיין מלקות אבער ס'איז א מעשה. ולעולם תמצא מן השבועה שם שם בן השם. על כל פנים א שבועה ממש איז אז ער זאגט ארויס דעם שם השם. אזוי שטייט ולא תשא את שם השם כי לא ינקה השם, לא תשבעו בשמי לשקר וחיללת שם אלקיך אני השם, כי הנשבע בשמו המיוחד, די שמו המיוחד מיינט מען דער שם הוויה, דאס איז דאס איז ערגער פון אלעס, ומחללו חס ושלום כי הכל מיוחד זה בזה. מצוה רכ"ח לא תעשוק. וואס איז דאס לא תעשוק? איז דא פארשידענע זאכן, איינע פון די זאכן וואס מיר קענען וואס שטייט לא תעשוק שכר שכיר, אז א מענטש קומט א משכורת פאר א מענטש, ער קען ווארטן, ער האט געארבעט בייטאג, קען ער ווארטן ביז מארגן אינדערפרי, ביז מארגן אינדערפרי דארף מען באצאלן, ער האט געארבעט ביינאכט, קען, מען געבט אים אלץ נאך 12 שעה נאך די ארבעט, און דאס דאס איז די ענין כידוע ביומו תתן שכרו, איז דא א לאו פון לא תעשוק, און נאך זאכן, דאס איז איינע פון די זאכן. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא להשיג ממון חבירו דרך אלימות, ער האלט מיט א קול דלים גבר האלט ער יענעמס געלט, או דחי ורמאות, אדער מיט כח גייט ער, אדער ער נארט אים אפ. אבער למעשה האלט ער יענעמס געלט, שנאמר לא תעשוק את רעך, און דא שטייט נישט דווקא וועגן שכר שכיר, ס'דא אנדערע פלעצער וואס ס'שטייט ארויס שכר שכיר, און דא שטייט נישט דווקא שכר שכיר, ס'איז אנדערע זאכן. משרשי המצוה לפי שעושק הוא שעשה בתחבולה ומרמה להשיג ממון שאינו שלו דרך אונס או דרך דחיה. ס'איז נישט ער גייט גנב'נען ממש, אבער ער מאכט עס בתחבולה און מרמה צו האלטן געלט וואס איז נישט זיינע, אדער מאכט ער עס מיט כח אדער מיט בלאף. כמו אנשי און שדוחים הידים להם לך ישיב נאך דער סוף זה ששלום מה שבידם שלכם. ער דרייט זיך ארויס פון אים. וזו מידה רעה ביותר וגדול מגזלן, דאס איז נאך ערגער פון, במידה מסוימת איז עס נאך ערגער פון א גזלן, ווייל דער גזלן גנב'עט עס איינמאל און שוין, שלא כמו ידים פעם אחת. יענער האט זיך גלייך מייאש, ער ווייסט ער האט צוטון מיט א אינטערוועלטניק. אבער ער, ער שטופט אים אפ, ער דרייט אים די קאפ, קום מארגן, קום איבערמארגן, און ער איז אים מצער די גאנצע צייט, וזה מצער אותו מיום ליום עד שלקח ממנו בגזילה. והזהירה התורה על זה אף שהוא דבר שהשכל מרחיקו, כאטשיג ס'איז מצוה שכליות וואס איז מענטשליכקייט ס'דארף עס אליין פארשטיין, פון דעסטוועגן דאך זאגט עס די תורה שהרי בכלל גזלן, כמו שאמרו חז"ל רבא אמר זה עושק זה גזלן, ס'איז איין זאך, והא חלק הכתוב לעבור לשני רבים. מ'רעדט דאך לא תעשוק דא שטייט דאך נישט שכר שכיר. איז דאך נישט דווקא שכר שכיר, ס'איז יעדע גניבה, און וואס דארף עס שטיין צוויי מאל? לעבור עליו שני לאווין. ס'דא זאכן וואס די חזל טרעפן נישט קיין לעבור עליו שני לאווין, ווייל ס'איז אזוי הארב, און מענטשן ווערן אזוי נכשל אין דעם, אז די תורה אליין פילט אז מ'דארף עס איבערזאגן נאכאמאל און נאכאמאל. יעצט רעדט ער טאקע לא תגזול, מצוה רכ"ט, הזהיר הקדוש ברוך הוא, מ'רעדט פון אדם לחבירו, יום כיפורים יום כיפורים, אזוי ווי יום כיפור האבן מיר שוין גערעדט, איז דאך די עיקר דארף מען מתקן זיין בין אדם לחבירו וואס אין יום הכיפורים מכפר. איז די זעלבע זאך פורים איז אויך די ענין מ'דארף אכטונג די ענין פון לא תגזול, מענטשליכקייט, בין אדם לחבירו, וואס אין יום הכיפורים און אין הפורים מכפר. מ'האט שוין גערעדט מענטשן זאגן יום כיפורים מי נתלה במי אז די פורים איז נאך גרעסער פון יום כיפור, אבער דער אמת איז האט געזאגט איינער פון די ראשי ישיבות הרב דייטש אז ווער ס'קוקט אין זוהר בפירוש שטייט נישט אזא זאך, נאר יעדע זאך מוז דאך האבן א שורש אין תורה שבכתב, דער יום כיפורים דער שורש פון פורים קומט פון יום כיפור. אבער ס'איז נישט חס ושלום אז פורים איז גרעסער פון יום כיפור, דאס איז סתם שטותים גערעדט. און וואס טאקע דער מכנה משותף דער קשר פון יום כיפור און פורים, אויף איין אופן האבן מיר גערעדט נעכטן ביים שיעור, און אויף נאך אופן האבן מיר שוין דערמאנט אין די פריערדיגע שיעורים, אזוי ווי יום כיפור איז דא א געוויסע בחינה פון עיצומו של יום, די בחינה פון כתר, דער גרויסער יחוד וואס עס שיינט 24 שעה, איז זאגט דער אר"י הקדוש פורים איז אויך אזוי אז דער יחוד שיינט 24 שעה, מה שאין כן יעדן שבת יעדן יום טוב וואס איז נאר בשעת'ן דאווענען. על כל פנים לא תגזול, הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא ליטול דבר מאת חברו בכח וזרוע בפרסום שנאמר ולא תגזול. דא רעדט מען פון א גנב אפיציעל וואס איז א שודד, ער גייט און גנב'עט לעיני השמש. משורשי המצוה, לפי שהקדוש ברוך הוא און צו די אלע זאכן איז איז א גוי טאר אויך נישט. אבער די זעלבע זאך ווען א איד מאכט דאס איז די פגם אסאך מער. ווי זאגט רבי חיים וואלאזשינער, די די קליינע עבירה פון דעם איד איז פוגם אסאך מער פון די גרויסע עבירה פונעם גוי. מ'זעט טאקע די עשרת הדיברות, רובא דרובא די ענינים פון עשרת הדיברות איז מצוות שכליות וואס לכאורה א גוי איז אויך נצטווה אויף דעם, חוץ פון שבת. ושורש המצוה לפי שהקדוש ברוך הוא חפץ בקיום ובטוב האדם אשר ברא והוא הנותן לכל אחד ואחד אוכלו בעתו. חוץ פון די סודות פון דעם איז דא ענינים פון מענטשליכקייט ווי דער רמב"ם זאגט אל יאמר אדם אי אפשי בו איז געזאגט געווארן ביי חוקים אבער מצוות שכליות דארף מען חוץ פון די גאנצע יחוד דארף מען עס פארשטיין מיט די מענטשליכע שכל אויכעט אז ס'איז נישט מענטשליך צו טון אזוי דער אייבערשטער געבט פאר יעדן איינעם זיין עסן וואס גייסטו גנב'נען פון יענעם וואס דו דארפסט וועסטו באקומען וואס וואס גייסטו גנב'נען יענעמ'ס זאכן? ומי התקיף גוזל החלש ממנו גם מי נגזל מהתקיף ממנו? דו דו נוצט אויס אז דו ביסט שטערקער פון יענעם? דער אייבערשטער וועט שיקן אויף דיר איינעם וואס איז שטארקער פון דיר און וועט דיר אויך בא'גנב'נען. על ידי הטף תעטפוך, והיא סיבה לחורבן הישוב. אזוי ווי מ'זעט אין סדום ועמורה אז ס'איז נישטא קיין יושר מיט זאכן ווערט רעדט מען שוין נישט פון יענע וועלט, די וועלט די וועלט ווערט חרוב. כמו שאמרו חז"ל שבדור המבול לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל. ווייל די סאה מלאה עוונות וגזל בתוכה מקטרגת, אז סאה מלאה עוונות אויף די גזל דאס איז מקטרג. ווייל בין אדם לחבירו, מיטן אייבערשטן קען מען זיך עצה געבן, והגוזל ממון נפש והגוזל ממון נפש הוא גוזל, אזוי ווי דער תניא שמועסט עס אויס, א מענטש גזל'ט געלט איז ער גנב'ט ער דעם נפש, פארוואס דער נפש? ווייל יענער האט נעבעך געארבעט שווער במסירות אליו ונושא את נפשו במסירות נפש, און טאקע דער נפש איז די ניצוצות, יעדער איינער זיין געלט איז דא זיינע ניצוצות וואס ס'געהערט פאר אים וואס ער דארף מתקן זיין, כי לפעמים לא יהיו לו במה להכעיס את נפשו וימות, אסאך מאל איז דא אז יענער האט אים געגנב'ט ממש די ברויט און ער וועט שטארבן. גם כי אולי יעמוד אלמוני ויקום עליו ויהרגהו, ווייסט מען דאך פון די תורה אז א מענטש איז געגאנגען און געהארגעט דעם גנב, אין לו דמים, פארוואס? ווייל דער גנב קומט אדעתא דהכי אז יענער וועט זיך אנטקעגן שטעלן און ער וועט אים הרג'נען, און ער וועט אים צוריק הרג'נען, איז דער גנב האט נישט קיין שום בעיה ס'וועט אנקומען צו שפיכות דמים. נמצא גוזל נפש ממש. ונסמכה מצוות אלו ללקט שכחה ופאה, ווייל ס'איז אלעס די זעלבע ענין אזוי ווי שכחה ופאה איז די ענין פון יושר וואס מ'דארף זארגן פאר די עניים, די זעלבע זאך דא אויך אוודאי מ'זאל נישט מאכן די פארקערטע, להראות אדם זה שהוא שלו אינו שלו כי אם לשעה קלה ניתנה לו, קל וחומר שלא ישים אדם עיניו בשל אחרים. אז אפילו דיינס איז נישט דיינס, מכל שכן יענעמס איז נישט דיינס. מצוה ר"ל, ליתלן שכר שכיר, יעצט רעדט מען טאקע פונעם שכר שכיר. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא יאחר מלשלם שכר שכיר עד אחרית זמן המוגבל בתורה שנאמר ליתלן פעולת שכיר אתך עד בוקר ושורש המצוה מה שמפורש בכתוב ביומו תתן שכרו ולא תבוא עליו שמש גדול כי הילד כי עני והילד ונושא את נפשו ודבר מושכל בכל שלא יכנס עני זה לביתו ריקם דער עני האט נעבעך געארבעט שווער איז ער דארף האבן די געלט נישט מארגן היינט דארף ער די געלט. היינטיגע צייטן געבט מען א משכורת אויפן חודש, אבער אמאליגע צייטן איז געווען דער סדר מ'האט געגעבן די משכורת אויפן טאג. ואין ילדים ואנשי ביתו תלויים מנגד, זיין ווייב און קינדער ווארטן נעבעך אויף די געלט, דא בטרף לביתו, בנפשו יבא לחמו זיך מוסר נפש פאר דעם, ולאחת רוח שפלים, וכיוון שהולך חסדן בידים ריקניות, ביום שאין לחם, ער קומט אהיים און די קינדער האבן נישט קיין ברויט צו עסן, און יענער שרייט צום אייבערשטן וואס איז גאר מסוכן, ואין לאל ידו ליתן להם, ויתן את קולו בבכי ושאר דמעות לא ננעלו, דאס איז מורא'דיג מסוכן. השם ברחמים שמוע שמוע וישמענו כי שמע אלינו השם, ועל ידי זה והיה בך חטא. גם שחי פירוש החסרון, שיחסרו נכסיו ויענש על ידו, ואפילו ימצא פועל שאין לו צריך באמת כי יגון שאסור לאכול בדבר. איי אמאל איז דא א פועל א עשיר וואס ס'ברענט אים נישט די געלט אויפן טאג, האט די תורה נישט מחלק געווען, ווייל אין תורה איז דא סודות אויכעט. און מ'האט שוין גערעדט והיה בך חטא, אז דער חטא וואס איז דאך אויכעט פון מוסר דין, מוסר דין לשמים איז דאך א חטא, אבער ער איז דאך נעבעך נישט שולדיג איז א אונס, דער חטא איז אויכעט אויף דיר. מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל דער אריכות פון ביומו תתן שכרו, אז כביכול כביכול דער אייבערשטער האט דאך אויך מקיים די תורה, איז וואס הייסט דער ייטב לב מיינט שוין די ישמח משה, וואס הייסט עפעס אז שטייט דארט שכר מצוה בעלמא ליכא, אין לעשותו ממחר לקבל שכרו, וואס איז מיט ביומו תתן שכרו? נאר די הנחה איז, ווען זאג איך ביומו תתן שכרו, ווען ער האט געדינגען די פועלים אליין, אבער טאמער שכרן על ידי שליח, דארף ער טאקע צאלן, אבער ס'מוז נישט זיין ביומו תתן שכרו. איז כביכול די גאנצע תורה האט מען דאך געהערט על ידי שליח משה רבינו, איז נישטא קיין ביומו תתן שכרו. אבער אנכי ולא יהיה לך דאס אמונה האט מען דאך געהערט פון דאס האט מען געהערט פון אייבערשטן אליין, אויף דעם איז יא דא פירותיהם בעולם הזה, אויך דערפאר אויף אמונה, אויף אמונה ובטחון איז מען ממשיך השפעות אפילו אויף די וועלט. ער זאגט דער ייטב לב שבת איז ביומו תתן שכרו, ווייל שבת איז די בחינה פון אמונה, כל ברכאן דלעילא בתתא, אפילו אויף די וועלט ביום שביעי תליין, פאר די שכר וואס מ'איז מכבד דעם שבת, וואס דאס איז די ענין פון אמונה, איז מקור הברכה נישט נאר אויף יענע וועלט אויף די וועלט אויך. מצוה רל"א, שלא לקלל אדם מישראל, מען טאר נישט שעלטן קיין שום איד. איך וועל שוין נישט אריינגיין אין די סארט קללה פון ימח שמו, וואס ס'איז דא א מחלוקת הפוסקים, און ס'איז אפשר א מחלוקת אין חזל אויכעט. אז גדולי ישראל האבן געהאלטן אז אפילו די ערגסטע מענטשן אפילו מינים ואפיקורסים וואס איז מורידין ולא מעלין איז ימח שמו טאר מען נישט זאגן ווייל ס'שטייט אין תורה ולא ימחה שמו מישראל און די ולא ימחה שמו מישראל איז לכאורה דאס שטייט איז לכאורה געזאגט געווארן אפילו אויף מינים ואפיקורסים די ערגסטע מענטשן ווער ס'איז נאר ווער ס'איז געבוירן אין א אידישע שטוב איז דאך דא די מצוה פון יבום און די מצוה פון חליצה אלץ וועגן דעם ולא ימחה שמו מישראל ווי קענסטו גיין זאגן ימח שמו? אקעי, ס'איז דא, ס'איז דא א, ס'איז דא א וועג אין די פוסקים נישט אזוי, אין חזל אליין דאכט זיך אין ירושלמי איז דא א וועג נישט אזוי אבער דאס איז די פשטות'דיגע וועג אבער לא ימחה שמו מישראל די מצוה פון יבום איז אפילו ביי אפיקורסים איז דא א סברה אז אויף די ערגסטע איד זאל מען נישט קענען זאגן ימח שמו אבער די מציאות איז דאך נישט אזוי ווייל אותו האיש איז דאך ראשי תיבות ימח שמו וזכרו דאס אנגענומען ביי גאנץ כלל ישראל איז קען זיין ער איז א אויסנאם אבער איז טאקע אפשר דא אזעלכע וואס ווילן זאגן אז לעולם איז אוודאי דא אזעלכע רשעים וואס מ'מעג זיי שעלטן נאר די תורה האט נישט מחלק געווען. האט די תורה געזאגט לא ימחה שמו מישראל די מצוות יבום און חליצה איז דא ביי אלע סארט אידן אפשר ביי מינים אפיקורסים עס קען זיין אז א וועג אין חזל אז ס'איז נישטא ביי מינים אפיקורסים אבער פשטות איז אנגענומען אז ס'איז ביי אלעמען ווייל די תורה האט נישט מחלק געווען אבער אוודאי ווען מ'רעדט כלפי שמיא איז אוודאי דא אזעלכע סארט רשעים אז אפילו אויף אסאך קלענערע רשעים איז דא א בחינה פון מיתה בידי שמים רעדט מען שוין נישט אבער דא כרת איז דא אזא סארט כרת וואס איז כרת ערירי אז ער בלייבט אן גארנישט איז אוודאי זעט מען אז ס'איז דא א בחינה פון ימח שמו נאר די תורה די תורה די תורה האט נישט מחלק געווען. אבער ווען מ'רעדט כלפי שמיא איז אוודאי דא אזעלכע סארט מענטשן מינים ואפיקורסים איז נישט אפגעפרעגט אז ס'איז נישט אזא פראבלעם. אקעי, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבער על כל פנים, א מענטש וואס איז א מאמין בשלושת העיקרים, איז נישט קיין להכעיס, איז נישט קיין חוטא ומחטיא, אפילו ער פארשטייט נישט פונקט ווי דיר, און אפילו כרגע היט ער גארנישט, איז אוודאי מ'טאר אים נישט שעלטן, מ'דארף אים נאר ווינטשן און העלפן אים. מ'טאר נישט שעלטן. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא לקלל אדם מישראל לשם שמים, און בפרט אז מען שעלט א איד בשם שמים, ער מישט נאך אריין דעם אייבערשטן דא, איז א געפערליכע זאך. שנאמר לא תקלל חרש אפילו ער הערט נישט. וואס איז די חילוק צו ער הערט צו ער הערט נישט? טאמער האט ער געהערט, איז דאך די פשט, האסט אים געטשעפעט סתם אזוי, האסט געטשעפעט. אבער אפילו ער הערט נישט איז דא נישטא קיין בין אדם לחבירו, האסט אים נישט געטשעפעט, אבער דער אייבערשטער הערט, ביסט גורם שלעכטס פאר א איד. אפילו דער איד היט נישט קיין שום מצוה, אבער וויבאלד ער ווייסט כאטש אז ער איז נישט בסדר, און און ער גלייבט, איז האט ער א שורש בקדושה און אז דו שעלטסט אים איז א געפערליכע זאך, ובא הפירוש כי מי שאינו שומע קללתך, משרשי המצוה, לפי שיש כח בדיבור מצויה במחשבה לפעול לטוב ולהפכו, מען זעט א דיבור א ווארט האט א כח, דו קענסט נישט וויסן וואס א שלעכטע מינוט דו כאפסט וואס די קללה כאפט, ובלעם יוכיח ער האט געוויסט די רגע. אפילו קללת הדיוט תעשה רושם, דארף בו המארה והצער, וזה שאמרו חז"ל ברית כרותה לשפתיים, קללת חכם אפילו על פני ערווה, ויהודה שאמר בחטאתו לפני כל אומה לעולם נוכל להסמותו בקדושים, עד שהתפלל משה רבינו שמע השם קול יהודה, כמבואר בחז"ל, ונמנענו מהשם יתברך מהזמן פינו לזכותינו, דערפאר טאר מען נישט שעלטן קיין שום איד, על כל פנים א איד וואס איז מאמין בשלושת העיקרים. כמו שנמנענו מן האדם להזכיר במעשה, ווייל עקימת שפתיים מהווה מעשה, לפי חשיבות נפש האדם בכתבי עליון קדוש עסקים מחזיק מעלה יפה בכל מיני משזר, און אוודאי ערליכע אידן וואס האבן א כח אין הימל דארפן מער אכטונג וואס זיי רעדן, אז אפילו סתם מענטשן, און מכל שכן אידן, און מכל שכן ערליכע אידן. וזה דבר מפורסם וידוע ביודעי דת מינים ומדע, ועל דרך הרמז שלא יקלל עצמו חי צו מען טאר זיך נישט שעלטן זיך אליין אויך נישט, חרש נוטריקון חיים רעים שלך, אז מען טאר זיך נישט שעלטן זיך אליין אויך נישט. מצוה רל"ב, אקעי, דאס איז דאס איז די מצוה פון היינט, דאס וועט שוין זיין אויף מארגן. אקעי. און אביסל אין די מגילה, אבער עס איז שוין לאנג גענוג אויף היינט, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע קענען מתקן זיין די ענינים פון בין אדם לחבירו ובין אדם למקום, און זוכה זיין צו אלע ישועות.